Dai, ancora più forte. Dai, ancora. Baby. Fai il video. Un po' si muove. Manca poco, poco.